Imibentwazana eze ngobuso elizweni bunqunyulwe phakathi. Kungoku nje le ntwazana iza kubalwa phakathi kwamanina athe axhaphazwa ze abulawa ngenyanga yamanina. Usapho lwale ntwazana luxhelekile, lufuna lo ubulele lo mntwana afumane isigwebo esikhulu. Ndingawonakala kakhulu umfana kanophuma ejele. Ndibolela umfana angaphumi tu ejele. Umfana ugeza kakhulu, so wanganigezela ndiyenze into ndizoregret after. Bangaphaya kwama-40 abantwana nabangaphansi kweminyaka eli-17 abathe babulawa apha ephondweni ukusukela ngoJanuwari ukuyokutsho ngoMatshi kulo nyaka. Uluntu lufuna kubekho imithetho engqingqwa ukulwa umkhuba wokubulalwa kwamanina kunye nabantwana. Isiphula inhliziyo uba ikamva lomntu omtsha uwesobhinqileyo lithathwe kuye ingathi ubomi bakhe butshiphu. Kwelinye icala uba ngaba ubani ufunyanwa lula kokuba uyabandakanyeka kwesenzo solwaphulo mthetho, kumele uba ziyekwe zanto zokutsala ithuba elide kuba ukulibaziseka kobulungisa kwenza into kokuba abantu abangamaxhoba bafilishe ukuthi abahoyekanga. Le ntwazana iza kungcwatywa ngoMgqibelo, ukanti lowo utyholwa ngokumbulala ulindeleke ukuba avele enkundleni ngoLwesihlanu. Ndingulubaba lodada kwiindaba ze-SABC eMdantsane.